هو الذي أرسل رسوله بالهدى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وعد الله منهم مغفرة وأجرا عظيما بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء فسبح بحمد ربك واستغفره. صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد يا محمد يا علي يا علي يا محمد يا محمد يا علي يا علي يا محمد. اكفياني فإنكما كافيان و
وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان، يا مولانا يا صاحب الزمان، يا مولانا يا صاحب الزمان. أدركني أدركني أدركني، الساعة الساعة الساعة، العجل العجل العجل، يا أرحم الراحمين بحق محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي، يا علي يا محمد، يا محمد يا علي، يا علي يا محمد، يا محمد يا علي، يا علي يا محمد. اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان، يا مولانا يا صاحب الزمان، يا مولانا يا صاحب الزمان. أدركني أدركني أدركني، الساعة الساعة الساعة، العجل العجل العجل، يا أرحم الراحمين
بحق محمد وآله الطاهرين. الله بسم الله الرحمن الرحيم. شيخ سير شيخ خير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Je vous remercie d'abord au début de mon discours pour avoir participé à nos émissions en direct ce soir et dans notre émission précédente. Je vous remercie et j'espère que tous les discours seront, inshallah, très utiles pour vous tous, chères sœurs et chers frères. Comme vous vous souvenez de mes deux premiers discours, j'ai commencé de parler d'un sujet d'après la demande de mes chers frères d'une Husseiniya à Paris, de parler de la relation entre la morale et l'adoration d'Allah. Quelle est la relation entre la morale et l'adoration d'Allah? Dans le premier discours que j'ai fait, c'était par Skype, en direct avec leur Husseiniya, je leur ai parlé de la définition de l'adoration d'Allah et de la définition de la morale. Que signifie exactement la morale, l'éthique, al-akhlaq, et que signifie exactement l'adoration d'Allah? Et j'ai parlé aussi de la signification de la relation entre ces deux. Ça veut dire quoi, la relation entre la morale et l'éthique? Dans le deuxième discours que j'ai fait en direct sur ma chaîne YouTube, je vous ai parlé des bons caractères et des mauvais caractères qui constituent notre morale, qui ont des effets sur nos actes d'adoration. Je vous ai dit que d'après l'islam, la morale, notre morale, est constituée par des bonnes actions et des mauvaises actions. Alors, les bonnes actions ont des effets sur nos actes d'adoration, des effets positifs. Elles peuvent améliorer la qualité de nos actes d'adoration, et vice-versa, nos actes d'adoration peuvent avoir des effets positifs sur nos bons actes, nos bons comportements. Et d'autre part, nos mauvais comportements, ils ont des effets négatifs sur la qualité de nos actes d'adoration. Je vous ai dit qu'il y a des actes de bons actes, de bons comportements. Je vous ai donné une liste que je vais encore en parler. Et après, je vous ai dit que, juste en résumé, le but de la création du prophète, le but de la création des êtres humains, d'après les versets coraniques, c'est l'adoration d'Allah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Je n'ai créé les êtres humains et les djinns que pour l'adoration. Et le but de la prophétie du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, c'est quoi? C'est le fait de perfectionner les nobles caractères. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'Allah a envoyé les prophètes atteindre au niveau d'une adoration parfaite. Vous voyez? Donc, de là, j'ai commencé à parler des bons caractères. Les bons caractères qui sont en nous, qui constituent notre morale, ont des effets sur nos actes d'adoration. J'ai commencé par, si vous vous souvenez,
At-taqwa, la piété. Je vous ai dit que signifie exactement at-taqwa. Je vous ai rapporté des hadiths et des versets coraniques. Je vous ai expliqué la relation entre la taqwa, la piété et l'adoration d'Allah. Bon, ce soir, je veux parler du deuxième bon comportement ou du deuxième noble caractère et de sa relation avec nos actes d'adoration. Je vous donne encore la liste une autre fois. Bon, les bons caractères dont nous parlons, la piété, la gratitude ou la reconnaissance, ash-shukr. Après, on parle, troisième, la bienfaisance à l'égard des autres. On parle aussi du fait de se confier à Allah, du fait d'avoir l'espoir à Allah, de la certitude. Voilà, ce sont des caractères, des bons caractères dont nous parlons pendant ces jours, inshallah, et on parle de leur relation avec nos actes d'adoration. Et ici, il y a des mauvaises actions, des mauvais comportements que nous effectuons malheureusement, qui ont des effets sur nos actes d'adoration. Inch'Allah, on va en parler. Bon, ce soir, je vais vous parler du deuxième bon caractère qui est la gratitude ou la reconnaissance. Ash-shukr. Bon, juste pour donner un programme, ce soir, je fais ce discours, Inch'Allah. Comme vous le savez, la semaine prochaine, samedi, c'est le premier du mois béni de Ramadan. Inch'Allah. À partir du samedi prochain, tous les jours pendant le mois de Ramadan, tous les jours, donc 30 jours, j'aurai des émissions en direct, Inch'Allah. D'accord ? Alors, soyez au courant. À partir de samedi prochain, Inch'Allah, tous les jours du mois de Ramadan, nous serons là, dans la chaîne Le Chiisme, en direct, Inch'Allah, pour faire des discours. Alors, à partir de samedi prochain, je vais continuer ce sujet. Je pense qu'on va rester sur ce sujet à peu près 10 jours, les 10 premiers jours du mois de Ramadan. Et Inch'Allah, après, on va continuer des sujets coraniques, l'interprétation du Coran et questions-réponses, si vous voulez bien. Bon, alors, je commence le sujet de ce soir. Bon, la relation entre la reconnaissance et l'adoration d'Allah. Est-ce que nous avons déjà pensé à ce sujet, la reconnaissance? Combien sommes-nous reconnaissants à l'égard de Dieu, à l'égard d'Allah? Combien? Est-ce que tout au long de notre vie, non, est-ce que chaque instant de notre vie, tous les jours, on remercie Allah ou non? Est-ce que je pense aux bienfaits qu'Allah m'a accordés et pour lesquels je remercie Allah ou non? Ash-shukr, la reconnaissance, la gratitude. Je vais vous rapporter des versets coraniques et des hadiths qui nous apprennent, qui nous montrent une importance incroyable de ce sujet. D'après les versets coraniques et d'après la hadith du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et des imams alayhi wa sallam, ce sujet, la reconnaissance à l'égard d'Allah, la gratitude à l'égard d'Allah, a une importance énorme, une importance incroyable. La reconnaissance est tellement importante que les prophètes n'arrivaient jamais au niveau de la prophétie sans être reconnaissants à l'égard de Dieu. Tout ça, je vais vous rapporter je vais vous réciter les versets coraniques. Les prophètes n'arrivaient jamais à atteindre la prophétie sans être reconnaissants à l'égard de Dieu. Le fait d'être reconnaissant est un signe des prophètes.
est un signe des vrais croyants. Tout au long de notre vie, nous devons être reconnaissants à l'égard de Dieu. La reconnaissance a une importance tellement, elle est tellement importante que sans être reconnaissant, nous n'arrivons jamais à avoir la lumière de Dieu. Je vais vous réciter des versets coraniques. Sans être reconnaissant, je n'arrive jamais à améliorer la qualité de mes actes d'adoration. Sans être reconnaissant à l'égard de Dieu, je n'arriverai jamais à me rapprocher de Dieu. C'est juste un résumé. Maintenant, je rentre dans les versets coraniques et les hadiths. C'est tellement important. En fait, c'est comme la clé d'entrée dans les actes d'adoration d'une bonne manière. C'est comme une porte qui s'ouvre vers une adoration parfaite, d'une meilleure qualité. La reconnaissance, la gratitude. Bon, le premier verset, j'aimerais bien que si vous pouvez vous notez bien les versets coraniques et les hadiths que je vous rapporte. Comme ça, vous aurez le temps, après ce discours, vous aurez le temps de réfléchir, de méditer sur ce sujet. La sourate Al-Baqarah, verset 162. Ya ayyuha alladhina amanu, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ô croyants, ô ceux qui croyaient à Allah, kulu min tayyibati ma razaqnakum, mangez de ce que nous vous avons accordé, min tayyibat, des bienfaits purs, des nourritures pures que nous vous avons accordées. Washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Et remerciez Allah, washkuru lillah. Et remerciez Allah, soyez reconnaissant, in kuntum iyyahu ta'budun. Si vous adorez bien Allah. Quelle phrase! Si vous adorez réellement Allah, remerciez Allah pour les bienfaits qu'il vous a accordés. Ça veut dire quoi? Quelle est la relation dans ce verset entre l'adoration et la reconnaissance? Allah dit, remerciez, washkuru lillah, remerciez Allah si vous adorez Allah réellement. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que le signe de nos actes d'adoration, le signe de la véracité de nos actes d'adoration, c'est quoi? C'est le fait d'être reconnaissant. Ça veut dire que sans être reconnaissant, vous n'arriverez pas à faire des actes d'adoration. Et si vous faites des actes d'adoration, mais vous n'êtes pas reconnaissant, vos actes d'adoration n'ont pas de qualité, n'ont pas de valeur. C'est ça la signification de ce verset. Parfois, on prie, on jeûne, on fait beaucoup d'actes d'adoration, mais quand on me demande, est-ce que ça va, tu vas bien? Je dis, ça va un peu, vous voyez. Ou parfois je dis non, ça va pas, ou j'ai beaucoup de problèmes, j'ai beaucoup de difficultés, je souffre de ceci, de cela. Je ne suis pas reconnaissant. Ce verset, washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Si vous adorez Allah, remerciez Allah. Soyez reconnaissant à l'égard de Dieu. Deuxième verset dans la sourate An-Nahl, verset 114. Fakulu mimma razaqakum Allah halalan tayyiba. Mangez de ce que Dieu vous a accordé licite et pur. Washkuru ni'mat Allah. Et remerciez Allah de son bienfait. Washkuru ni'mat Allah. Mangez et profitez de tout ce que Dieu vous a accordé.
Mais washkuru lillah. Washkuru ni'mat Allah. Remerciez Allah de son bienfait. Soyez toujours reconnaissants. In kuntum iyyahu ta'budun. Encore Allah répète. In kuntum iyyahu ta'budun. Profitez de tous les bienfaits de Dieu. Mais à une seule condition. Soyez reconnaissants. N'oubliez pas, ça veut dire quoi, soyez reconnaissant? Ça veut dire que je ne dois pas oublier que ça vient de la part de qui? De la part de Dieu. Je mange, j'ai assez de salaire, j'ai un corps sain et sauf, physiquement je suis sain et sauf, je n'ai pas de problème, je vis, j'arrive à vivre, vous voyez? Et je mange des bienfaits de Dieu, mais je dois être reconnaissant. Je dois savoir toujours que tout ça, tout ce dont je profite, provient de Dieu. Et je répète toujours, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Je vais vous rapporter des hadiths. Toujours, louange à Allah. Je remercie à Allah, Seigneur des mondes. Alors, tous les bienfaits. En fait, c'est un sujet, d'un côté, ça provient de notre langue, nous devons toujours répéter par la langue, Alhamdulillah Rabbil Alamin, louange à Dieu, je remercie Dieu, Seigneur des mondes. Et d'un côté, ça vient de notre pensée. C'est pas seulement la langue, ça vient de notre pensée. Est-ce que tout au long de notre vie, nous pensons toujours que, mais par exemple, je parle avec moi-même, je me dis, mais Ali, est-ce que tu te souviens? Est-ce que tu es conscient? Tu sais, tout ce dont tu profites dans ta vie, ça provient de Dieu. C'est Allah qui t'a accordé. Alors, le fait de penser à ce sujet, ça m'aide à être reconnaissant à Dieu. Si je pense, parfois quand on devient riche ou on gagne un peu de salaire, on s'occupe de nos biens, de notre vie, de nos plaisirs, etc. Et nous oublions Allah. C'est Allah qui m'a accordé tous ces bienfaits. Et j'en profite pour faire des actes haram. Et j'en profite pour faire du mal aux autres. Et j'en profite pour faire ceci et cela. Sans penser que tout ça provient de Dieu. Tout ça, c'est la grâce de Dieu. Alors, c'est le deuxième verset. Alors, vous voyez, dans ces deux versets, Allah, qu'est-ce que dit? Il dit, si vous adorez réellement Allah, soyez reconnaissant. C'est la relation entre nos actes d'adoration et notre morale. Un caractère de notre morale qui est la reconnaissance. Alors, d'après ces deux versets, je ne peux pas avoir des bons actes d'adoration sans être reconnaissant. Toujours, je dois toujours répéter, je dois toujours remercier Allah pour tous ses bienfaits. Je te remercie Allah pour tout ce que tu m'as accordé et je te remercie Allah pour m'avoir donné l'occasion de te remercier. C'est ce que l'imam Sajjad alayhi salam dit dans le livre Sahifat al-Sajjadiyah. Lisez les invocations de l'imam Sajjad alayhi salam. Il dit, je te remercie Allah pour tout ce que tu m'as accordé. Et je te remercie encore pour m'avoir accordé l'occasion de te remercier. C'est très beau, ces paroles sont vraiment magnifiques. Alors, c'est une relation entre le fait d'être reconnaissant et nos actes d'adoration. De même, j'améliore je me perfectionne d'être reconnaissant à l'égard de Dieu. Je perfectionne mes actes d'adoration. Si je veux que mes prières me rapprochent de Dieu,
Une des conditions, c'est ça. La reconnaissance. Je dois être reconnaissant, toujours. Même dans les prières, parfois, je prie, je fais de la prière de la nuit, je fais toutes les prières surérogatoires, obligatoires, et parfois, je deviens un peu égoïste, orgueilleux, et je me dis, mais je suis arrivé à un niveau que je prie tous les jours, je prie à tout instant. Même à ce moment-là, j'ai oublié Allah. Au lieu de remercier Allah de m'avoir accordé l'occasion de prier pour lui, j'oublie mon Seigneur. Vous voyez, alors, la qualité de mes actes d'adoration, comme elle dépend de la piété dont j'ai parlé dans mon discours précédent, première condition, c'était la piété. La piété, la tarwa, peut améliorer la qualité de mes actes d'adoration. Et deuxième, la reconnaissance à l'égard de Dieu peut augmenter et perfectionner mes actes d'adoration. Dans un autre verset, dans la sourate Az-Zumar, verset 66, Allah dit « Balillaha fa'abud wa kun min ash-shakirin » Adore Allah et sois parmi les reconnaissants. Toujours l'adoration à côté de la reconnaissance. Adore Allah et sois reconnaissant. Adore Allah et sois reconnaissant. Fa'abud. Balillaha fa'abud. Adore Allah. Wa kum min ash-shakirin. Et sois parmi les reconnaissants. Dans un autre verset, la sourate Al-Ankabut, le verset 17, Allah dit Fabtaru indallah al-rizq. Ne cherchez les bienfaits que auprès de Dieu. Wa'abuduhu washkuru lah. Et adorez lui, adorez Allah et remerciez Allah. Toujours adorez et remerciez. C'est ça le résultat. La qualité de nos actes d'adoration dépend du fait qu'on est reconnaissant ou non. Bon. Alors, je rentre un peu dans les détails sur ce sujet. Sur l'importance de la gratitude, la reconnaissance. La reconnaissance a une telle importance que dans le Coran, dans plus de 70 versets coraniques, Allah parle de ce sujet. Plus de 70 versets coraniques concernent la gratitude, la reconnaissance. J'ai choisi juste quelques versets coraniques sur ce sujet, car nous n'avons pas assez de temps. Alors, écoutez bien. La sourate Al-Baqarah, versets 51 et 52. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Nous avons invité le prophète Moussa, Moïse, pendant 40 jours. En absence du prophète Moussa, son peuple sont devenus polythéistes. D'après le verset coranique, « Wa antum zalimun », ils sont devenus injustes. Ils sont sortis de la voie du prophète Moussa. Ils sont devenus polythéistes. « Thumma afawna ankum min ba'd dhalik la'allakum tashkurun » Allah dit, même si vous êtes devenus polythéistes, j'ai effacé vos péchés à condition que vous retournez vers le prophète Moussa. Thumma afawna ankum. Nous avons pardonné tous vos péchés. La'allakum tashkur. Ça veut dire qu'Allah a pardonné au peuple du prophète Moussa. La'allakum tashkurun. Pourquoi?
pour qu'ils reviennent au monothéisme, pour qu'ils reviennent vers Allah, pour qu'ils fassent des actes d'adoration. Pour faire quoi? Pourquoi Allah leur a pardonné? La'allakum tashkurun. Pour que vous soyez reconnaissants. Même un polythéiste, Allah lui pardonne s'il devient reconnaissant. C'est Allah qui dit ça. Je veux que tu deviennes toujours reconnaissant. Viens vers moi et sois reconnaissant. Et dans un autre verset, la sourate Al-Baqarah, le verset 152, Allah dit Fadhkuruni adhkurkum. Pensez à moi, souvenez-vous de moi. C'est Allah qui nous demande pendant le mois de Ramadan, c'est le mois de Dieu. Fadhkuruni adhkurkum. Pensez à moi, souvenez-vous de moi, pour que je me souvienne de vous, pour que je pense à vous. Est-ce que je veux qu'Allah pense à moi? Quelle est la solution? La solution, c'est ça. Fadhkuruni, pensez à moi. Oh mes serviteurs, pensez à moi. Fadhkuruni adhkurkum. Dès que vous pensez à moi, je pense à vous. Je suis votre Seigneur, je pense à vous. Washkuruli wala takfurun. Bon Allah, comment on pense à toi? Comment on peut nous souvenir de toi? Washkuruli wala takfurun. Remerciez-moi. Remerciez-moi et ne soyez pas ingrat envers moi. Ça veut dire que si tu veux être reconnaissant, si tu veux penser à Dieu, et si tu veux qu'Allah pense à toi, tu dois être reconnaissant. Tu dois remercier toujours Allah. Tu dois toujours penser aux bienfaits que Dieu t'a accordés et remercier Allah. Voilà, c'est tout. Dans un autre verset, la sourate Al-Baqarah, verset 145. Allah parle du mois béni de Ramadan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Jusqu'à la fin du verset. Le résumé de ce verset, c'est un long verset. Le résumé, Allah dit le mois béni de Ramadan. Je vous ai envoyé ce mois pour vous guider vers le droit chemin, pour vous montrer le droit chemin, pour vous donner l'occasion de vous rapprocher de moi. C'est pour ça que je vous ai envoyé le mois béni de Ramadan. Et après, à la fin du verset, Allah dit La'allakum tashkur. Je vous ai donné cette grâce. Je vous ai envoyé le mois béni de Ramadan. Je vous ai donné cette occasion pour que vous vous rapprochiez de moi. Et à la fin, il dit La'allakum tashkurun. Espérons que vous soyez reconnaissants. Alors, même le mois béni de Ramadan, Allah nous a donné cette occasion pour que nous devenions reconnaissants. Alors n'oublions pas pendant le mois de Ramadan, pensons toujours, nous devons penser toujours des bienfaits que Dieu nous a accordés. Et nous devons toujours à tout instant remercier Allah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Oh Allah, je te remercie pour m'avoir donné l'occasion d'effectuer le jeûne. Je te remercie pour m'avoir donné l'occasion de réciter le Coran, le Saint Coran. Je te remercie pour m'avoir donné l'occasion d'approfondir ma connaissance, de participer aux assemblées religieuses,
Je te remercie, je te remercie, je te remercie. Vous voyez, si je me souviens de tout ce que Dieu m'a accordé. Et Allah dit, même si vous comptez tout ce que je vous ai accordé, vous n'arriverez pas à compter. Bon, dans un autre verset, la sourate Al Imran, verset 123, Allah dit Fattakullah la'allakum tashkurun. Comme je vous ai dit, le premier signe, c'était quoi? La piété, la taqwa. Je vous ai dit que la piété peut améliorer la qualité de nos actes d'adoration. Et maintenant, Allah dit Wattakullah, fattakullah la'allakum tashkurun. Soyez pieux, espérant que vous soyez parmi les reconnaissants. Ça veut dire que même la piété et la reconnaissance sont tout à fait liées. Alors, le fait d'être reconnaissant améliore, perfectionne mes actes d'adoration et perfectionne ma piété. Vous voyez, alors ça aussi, un verset très intéressant. Mais un autre verset que j'aimerais rapporté pour vous, la sourate Al-A'raf, verset 17. Faites très attention sur ce verset. Allah parle avec Shaytan, le Satan. Le Satan dit à Allah, oh Allah, ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. Oh Allah, je viendrai devant tes serviteurs, derrière tes serviteurs, à droite de tes serviteurs, à gauche de tes serviteurs. Je vais les encercler. Pourquoi? Pour les égarer. Alors, qu'est-ce que je fais avec tes serviteurs? Pour les égarer du droit chemin. Qu'est-ce que le shaitan fait avec nous? Qu'est-ce que vous pensez? Le shaitan, le Satan veut nous égarer. Comment il nous égare? Dans ce verset, il dit à Allah, وَلَا تَجِدُ أَكْثَرُهُمْ شَاكِرِينَ. Je fais tout mon possible, tout mon possible. Et après tout ce que je fais, tu vas voir que la plupart de tes serviteurs ne sont plus reconnaissants. Même le Satan commence par ce point, la reconnaissance. C'est comme une arme. C'est la reconnaissance est comme une arme. Tant que je suis reconnaissant, je suis proche de Dieu. Tant que je suis reconnaissant, je n'oublie pas Allah. Et tant que je suis reconnaissant, le Satan ne peut pas se rapprocher de moi. Mais le but de Satan, de Shaitan, c'est quoi? C'est de me faire oublier d'être reconnaissant. C'est de me prendre l'occasion d'être reconnaissant. C'est ça l'importance de la reconnaissance. L'importance de la gratitude à l'égard de Dieu. Alors, dans plusieurs versets, je ne vais pas réciter tous les versets, ça prend du temps. Je vous donne juste les adresses. Par exemple, dans la sourate Al-A'raf, le verset 144, Allah dit que j'ai choisi le prophète Moussa, mais à une condition, qu'il devienne reconnaissant. Dans un autre verset, Allah dit, dans la sourate Yusuf, verset 38, Allah dit, la majorité des gens ne sont pas reconnaissants. Et dans un autre verset, Allah dit, وَقَلِيلٌ مِّنْ عَبَادِيَ الشَّكُورِ. Juste une minorité de mes serviteurs sont reconnaissants. Une minorité. Pourquoi alors? Le mois de Ramadan, c'est une occasion pour moi. Pourquoi je ne fais pas partie des reconnaissants? Le mois de Ramadan,
Le mois de Ramadan, c'est une occasion pour que je me rapproche des reconnaissants, des serviteurs reconnaissants de Dieu. Les prophètes sont des serviteurs reconnaissants de Dieu. Vous avez écrit quel verset? Bon, alors, Akthar an-nas la yashkurun, la sourate Yusuf, verset 38. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, la sourate Saba, verset 13. Bon. Dans une autre sourate, la sourate Nahl, verset 121, Allah dit que un des signes, une des particularités du prophète Ibrahim était la reconnaissance. Vous voyez? Dans un autre verset, la sourate Al-Luqman, verset 12, Allah dit Wa laqad atayna Luqman al-hikmah an ishkur lillah. Nous avons accordé la sagesse à Luqman. Bon. An ishkur lillah, lui disant remercie Allah. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que Allah dit j'ai accordé la sagesse à Luqman à condition qu'il reste reconnaissant. An ishkur lillah. Et à la fin, le dernier verset sur ce sujet, la sourate Al-Insan, le troisième verset. Allah dit Inna hadaynahu sabil, imma shakiran wa imma kafura. Allah dit écoutez mes serviteurs, les gens sont en deux groupes. Tous les êtres humains sont en deux groupes. Emma shakiran wa emma kafura. Un groupe sont reconnaissants et l'autre groupe sont ceux qui ne sont pas reconnaissants. Ils sont ingrats à l'égard de Dieu. Alors c'est une catégorie, Allah a catégorisé les êtres humains en deux catégories, les reconnaissants et ceux qui ne sont pas reconnaissants. Allah dit je vous ai nous vous avons montré le droit chemin. Si vous êtes reconnaissant, prenez le droit chemin. Si vous n'êtes pas reconnaissant, vous serez égaré du droit chemin. Vos actes d'adoration et tout ce que vous faites sera loin du droit chemin. Vous voyez à la fin de mon discours, je vais, Inch'Allah, répondre à toutes vos questions. Je vais lire vos messages et je vais vous répondre, Inch'Allah. Alors, je vous propose, dans un autre discours aussi, je vous ai proposé, télécharger le livre Sahifat al-Sajjadiyya en PDF, c'est disponible sur Internet. Et lisez l'invocation 23 et l'invocation 37. En fait, nous n'avons pas assez de temps de parler de tout ça. Je parle de la reconnaissance, de la gratitude juste ce soir. Donc, on n'a pas beaucoup de temps d'entrer dans les détails. Donc, lisez ces deux invocations dans le livre Sahifat al-Sajjadiyya. L'invocation numéro 23 et l'invocation numéro 37. Bon. Et à la fin de mon discours, maintenant, je vous rapporte deux hadiths. Un hadith de notre prophète bien-aimé, le prophète Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Qala Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Ce hadith est rapporté par Al-Kafi, volume 2, page 94. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الطاعم الشاكر له من الأجر كأجر الصائم المحتسب. Écoutez bien. Celui qui mange qui est reconnaissant. Celui qui mange et qui est reconnaissant, il aura la même récompense de celui qui jeûne qui fait le jeûne et qui cherche
la satisfaction de Dieu. Vous voyez, une personne qui n'est pas jeûne, je ne parle pas des jeûnes obligatoires, bien sûr, du mois de Ramadan, non, je parle des jeûnes surérogatoires. Une personne qui mange, qui n'est pas jeûne, qui mange, mais il est reconnaissant. Il aura la même récompense auprès d'Allah que celui qui a jeûné et qui n'a pensé qu'à Dieu. Une telle récompense à une personne qui est reconnaissant. وَالْمُعَافَ الشَّاكِرْ لَهُمْ مَنَ الْأَجْرِ كَأَجْرِ الْمُبْتَلَ الصَّابِرِ. Vous savez, quelqu'un qui souffre de beaucoup de problèmes, de beaucoup de maladies, de beaucoup de mal, et qui patiente, cette personne a une récompense énorme auprès d'Allah. Quelqu'un qui souffre tout au long de sa vie, mais qui est patient, qui patiente, il a une récompense énorme auprès d'Allah. Et dans ce hadith, le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dit: celui qui n'a aucun problème, qui ne souffre d'aucune maladie, d'aucun mal, il est sain et sauf, il a tous les bienfaits de Dieu, il n'a aucun problème dans sa vie, il est tout à fait content et satisfait, mais il est reconnaissant. Lui, il aura la récompense, la même récompense de celui qui souffre de beaucoup de problèmes, mais qui patiente. Pourquoi? Parce qu'il est reconnaissant. Celui qui est reconnaissant est toujours reconnaissant. N'oublie jamais Allah, même s'il est dans les difficultés. Wal mu'ta shakir lahu min al-ajr ka ajr al-mahroum al-qani. Aussi, un pauvre qui n'a pas de bienfaits, mais qui est satisfait. Il a une récompense énorme auprès d'Allah. Alors, celui qui a beaucoup de bienfaits, mais qui est reconnaissant à l'égard de Dieu, il aura la même récompense que ce pauvre. Vous voyez? Alors, c'est ça l'importance de la reconnaissance. Bon, le dernier hadith est la fin de mon discours. Ce hadith est rapporté par l'imam Sadr alayhi salam dans le livre Al-Kafi, volume 2, page 95. Il dit: Ma an'ama Allah ala 'abdin min ni'matin fa'arafaha biqalbihi wa hamada Allah zahiran bilisanihi fatamma kalamuhu hatta yu'mara lahu bil mazid. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que lorsqu'Allah accorde un bienfait à son serviteur, lorsqu'Allah m'accorde un bienfait, si je connais la valeur de ce bienfait dans mon cœur, si je suis conscient que ce bienfait provient de Dieu, première condition. Deuxième condition, وحمد الله ظاهرا بلسانه. Et par ma langue, si je remercie Allah dans mon cœur, et par ma langue, je dis Alhamdulillah Rabbil Alamin, mon remerciement finit, dès que je dis Alhamdulillah Rabbil Alamin, je remercie Allah Seigneur des mondes. Dès que je dis cette phrase, Allah ordonne aux anges d'augmenter mes bienfaits. La in shakartum la azidannakum, le verset coranique. Si vous me remerciez, je vous augmente mes bienfaits. Voilà, c'était le sujet de ce soir. J'espère qu'il était inshallah utile pour vous. N'oubliez pas, à partir de samedi prochain, pendant le mois de Ramadan, tous les jours nous aurons inshallah des programmes, des émissions en direct, mais je vais annoncer l'heure exacte
de notre discours, car il y a des centres islamiques qui ont des émissions en direct avant avant du coucher du soleil, mais inshallah pour nous ça sera inshallah durant la nuit. Alors j'espère que qu'Allah nous guide vers son droit chemin, qu'Allah nous garde toujours dans le chemin du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam et des imams alayhi salam, et qu'il nous donne l'occasion pendant le mois béni de Ramadan d'être parmi les reconnaissants inshallah. Et je vous demande de ne pas oublier tous les chiites et de ne pas m'oublier dans vos prières inshallah. Mon discours est fini, je lis vos messages, s'il y a des questions inshallah je vous réponds inshallah. Wassalamu alaikum. Salim Abou Azraïl, oui, merci pour ton message. Oui, c'est ça, c'est vrai. Salam alaikum. Hamidou Negbald. Je t'en prie, oui, c'est vraiment super, super important ce sujet. Inch'Allah, nous resterons dans le chemin de Dieu et nous resterons toujours reconnaissants. Il a demandé, Sayed, peut-on faire un jeûne ou une prière en guise de reconnaissance envers Allah? Oui, bien sûr, pourquoi pas? C'est une prière surérogatoire, c'est un jeûne surérogatoire, une prière surérogatoire, il n'y a pas de problème. Mais n'oublions pas que d'abord c'est la pensée et c'est le cœur. Tout au long de ma vie, c'est dur, c'est vraiment dur. À tout instant, je dois penser à Dieu, je dois penser que... être conscient que tout ce dont je profite provient de Dieu. Tous les bienfaits proviennent de Dieu. C'est ça aussi, le fait de penser à ce sujet, c'est la reconnaissance. Après, bien sûr, on peut faire des actes d'adoration, des prières, des jeûnes pour être reconnaissant à Allah. Je rajoute pour Hamidou Neg, je viens de me rappeler que même après les prières, vous voyez, après les prières, quand on finit notre prière, on peut faire la prosternation. C'est un acte surérogatoire et très conseillé pour effectuer après notre prière, après toutes nos prières obligatoires et surérogatoires. Dès qu'on finit notre prière, on peut se prosterner et remercier Allah. Vous voyez, on se prosterne et on dit shukran lillah, shukran lillah, shukran lillah. Vous voyez, on remercie à Allah. Ça aussi, c'est très conseillé. Samir Marouani, tous ces versets doivent faire partie intégrante de l'éducation de l'enfant. Ce que tu as écrit, oui, c'est très important. Inch'Allah, si un jour Dieu nous donne l'occasion de parler de l'éducation de l'enfant, c'est un sujet que les parents doivent faire très attention. Ils doivent éduquer l'enfant toujours reconnaissant, toujours reconnaissant. C'est un sujet très intéressant et très important pour les parents et pour l'éducation des enfants. Merci pour écrire cette idée. Merci beaucoup.
Valérie, que Dieu nous préserve tous, je t'en prie. Hussein, c'est quand exactement la date du Ramadan? Normalement, ça doit être samedi. En fait, on va annoncer, on va publier encore dans nos pages s'il y a un changement. En tous les cas, à partir de samedi, tous les jours, nous aurons des émissions en direct. Hamidou Negbald, la reconnaissance envers Allah, c'est en acte ou en parole, les deux. Bien sûr, les deux, un ensemble. Dans le hadith de l'imam Sadr, alayhi salam, que je vous ai rapporté, d'abord dans le cœur, tu dois penser et avoir la certitude que ça vient de la part de Dieu. C'est la première étape. Et deuxième étape, c'est en parole. Hayat, que Dieu te bénisse toi aussi. Je t'en prie avec plaisir. Alexia, je t'en prie, merci, c'est très gentil. J'espère que ces discours soient utiles, Inch'Allah, seront utiles. Wahid, je t'en prie. Il y a un bruit dans le son. En fait, le bruit vient du fait que j'ai augmenté le son du microphone. Bien sûr, il y a des bruits aussi. Mohamed El, je t'en prie avec plaisir que Dieu accepte de nous tous, Inch'Allah. Et je vous remercie à vous tous d'avoir participé à cette émission. Alexia, c'est quand le prochain discours, comme je vous ai dit, à partir de la semaine prochaine, à partir de samedi prochain, pendant le mois de Ramadan, tous les jours, nous aurons un discours en ligne. Je vais vous annoncer l'heure exacte. Donc, notre prochain discours sera samedi prochain, et à partir de samedi, pendant le mois de Ramadan, tous les jours, on va avoir un discours en direct. Je vous confie à